Bore da, a chroeso mawr i Oedfa, a chroeso i John sy'n arwain y bore yma. Cyhoeddiadau. Yfory, bydd yr LG am 4:45 a LG arall dydd Mercher am 8 o'r gloch. Mae gweddi brecwast am 8 y bore dydd Gwener a grŵp bywyd Cymraeg am 7 o'r gloch nos Wener. Fel arfer, mae gwers gitar gyda maestro Andrew dydd Sadwrn am 8:30. A dydd sydd nesaf, bydd Rosa yn arwain ar Oedfa Cymraeg gyda Beibl y Bwyd am 4 o'r gloch yn y prynhawn. A'n ola, pen-blwydd hapus i Mrs Shirley Rees. Mae pen-blwydd Shirley ddydd Gwener. Gweddiwr. Dwn o fyd sy'n ddryslyd ynglyn â'r gwirionedd. Dawn gyda'n anrisgrwydd ein hunain. Boed i ni ddod â thywellwch y deall dynol i presenoldeb Duw sy'n olaeni. Boed i ni ddod â stori ein hymchwil am wirionedd a rannu yn ein cymdeithas a pethau y bu i ni ein clywed, a'i gweld, a'i capwrdd. Dduw, ar hwn y mae doeleini yn disgleirio yn y tywellwch. Disgleiria arnom ni heddiw. Dduw, a ddaeth yn gyfarfoedd i rhai wnaeth gyfarfod Iesu. Cyffyrdda ni trwy brofiadau ein bywydau. Dduw, a roddodd i Thomas yr hyn y gyfynnodd amdano. Ro i ni yr hyn y mae ei angen arnom, fel y dawn ninnau hefyd i gredu. Amen. Amen. Diolch, Paula. Da ni am parhau efo'r Oedfa wrth canu mor fawr i'w cariad Duw y Tad. Eto'n defnyddio grŵp cerddoriaeth o Capel Car Salem yng Nghaernarfon. Dyma ni. Mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur, fe roddodd ef ei fab yn iawn, i achub gwael bechadu. Does neb alltir nad maent ei boi, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd. Aeth twallwch didew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefel. Mor hyfedd yw ei weld ar gros, yn marw ar Galfaria, a chlywed sgrech fy llais fy hun, yn gwawdio gyda'r dyrfa. Fy mhech o
dim drwy'r cread, am y ffrostio na fy'n Iesu Grist, ei groesau atgyfodiad. Diolchaf mwy am brofiad, pam fi ni o'n ond ddamau roedd, ni wneud ddim i heiddi. Ei aberthef am brynodd, diolchaf mwy am brofiad, pam fi ni o'n ond dymau roedd, ni wneud ddim i heiddi. Ei aberthef am brynodd. Nawr mae Lynn am rhoi ein darlleniad i ni heddiw sy'n dod o Efengl Ioan. Diolch, Lynn. Mae'r darlleniad y bore yma yn dod o Ioan 20, 19 i 31. Iesu'n ymddangos i'w ddisgyblion. Y noson honna, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna, dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna, dywedodd Iesu eto, Shalom, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn, chwathodd arddyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gwnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael ei maddau. Ond, os byddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fyddwn nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Thomas ddim yno pan wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd. Ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau, a roedd fy mis yn y brywiau hynny, a roedd fy llaw i mewn yn ei ochr, wna i byth credu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto. Ar tro hwn, roedd Thomas yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu i mewn, a sefyll yn y canol, a dweud, Shalom. Trodd a Thomas a dweud, edrych ar fy arddyrnau, rod y fus i mewn ynddyn nhw, estyn dy law i roi yn fy ochr. Stopio amai, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i credu am dy fod wedi fy ngweld i, meddai Iesu wrtho. Mae'r rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o arwyddion gwrthio'r eraill, ond dwi ddim wedi ysgrifennu amdanyn nhw yma, ond mae'r cwbl sydd yma wedi ysgrifennu mwyn i chi gredu mai Iesu ydy'r Mesaia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy ei awdurdod e. Amen. Amen. Diolch, Lynn. Pan o'n i'n tyfu fyny yn y 80au, dim ond 4 channel oedd na ar y teledu. Dwi'n gwybod os da chi'n gallu cofio amser maith yn ôl fel hynna.
ond dwi'n gallu cofio pan o'n i'n edrych trwy'r amserlen dyledu, Radio Times, yn fanwl iawn, a am rhywbeth i wylio yn y wythnos. Weithiau, oedd na rhywbeth i mi fel plentyn, weithiau nac oedd. Ac wrth gwrs, os oeddech chi eisiau gweld rhywbeth, roedd rhaid aros tan yr amser roedd yn dechrau, ac fel arfer aros wythnos arall i parhau efo'r stori. Wrth gwrs, mae'n wahanol iawn nawr. Os ydych chi'n fodlon, mae'n bosib gwylio beth bynnag, pryd bynnag, efo'r on-demand viewing a streaming dros y we. A mae yna pethau da, a ddim mor dda, falle, am hyn. Ond mae wedi gwneud yn bosib i chi ddod o hyd i gyfres diddorol ac yn ei ddilyn. Ddilyn y holl peth, nos ar ôl nos, os ydych chi'n fodlon, nes i chi ddod at y diwedd. Yn fy marn i, mae hyn yn rhywbeth eitha dda. Rwyt ti'n gallu cymryd y holl stori i mewn ffordd ychydig yn well, dwi'n credu. Mae'n bosib i werthfawrogi dipyn bach yn mwy y waith caled sydd wedi mynd i mewn i sgrifennu'r plot a'r sgil mae'n cymryd i ddod â popeth i casgliad dda yn y diwedd. One of the things that I love about the fact that you can stream things is you can take in the whole story. You can appreciate a little better the effort and the writing, the skill that's gone into developing a plot and following it all the way, and the skill at drawing everything to a good conclusion at the end. O leiaf, dyna'r gobaith. Dwi'n gallu cofio gwylio y gyfres Lost gan J.J. Abrams, ac ar diwedd pob pennod roedd yna cliffhanger enfawr, ac ar diwedd bob gyfres roedd yna cliffhanger fwy fawr hefyd, ac wrth gwylio hyn tro ar ôl tro, roedd hi'n dechrau poeni, fydd e byth yn orffen, dim ond cliffhanger a cliffhanger a cliffhanger. Rhai o'r pethau eraill dwi wedi gwylio dros y flynyddoedd, maen nhw wedi dechrau'n da, ond ar ôl un cyfres, ydych chi'n teimlo bod nhw eisoes wedi defnyddio bob syniad da roedd ganddyn nhw, ac wrth i'r stori parhau, mae'n mynd yn bach yn ddiflas. Nawr, ceisio dechrau'r PowerPoint. Nawr, gai bus i fyny os di hyn yn gweithio? Ei, perffaith. Felly, ar Sul cyntaf hwn, ar ôl y Pasg, dyn ni wedi bod yn cofio ac atgoffa y stori Iesu. Ac mae'n stori mor dramatig, y stori gorau yn y byd, dwi'n credu. Yn enwedig, os dyn ni wedi dilyn dydd Iau, y Cablyd, Gwener, y Grocblith, Sul y Pasg, mae wedi bod yn taith eitha emosiynol a dramatig. Mae'n stori sy'n gorffen yma efo'r neges cyffrous, bod Iesu yn byw. Mae Iesu wedi codi o'r bedd. Do, bu farw Iesu, ond 3 diwrnod wedyn, cododd i fyw eto. Dyna neges cyffrous. Mae neges sydd gen i ar Sul y Pasg yn fath o diwedd, fath o casgliad, ond eto mae'r stori yma yn parhau. Mae Iesu, wrth gwrs, wedi cyflawni peth mwyaf rhyfeddol yn y byd. Trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad, mae wedi cymodi rhwng Duw a pobl, a gwneud ffordd i ni dderbyn bywyd tragwyddol. We have something of a conclusion on Easter Sunday, something of an ending. Through Jesus' death, his resurrection, he has made atonement between God and human beings. He's made a way for us to be at one with God, to receive eternal life that he freely offers now, if we choose. Mae wedi cymryd
gosb o ein pechodau ni arno'i hun. Mae wedi trechu pechaduriaeth, trechu pŵer Satan, trechu hyd yn oed marwolaeth ac yn cynnig bywyd newydd i ni yn ei enw, bywyd ar ei orau heddiw, a bywyd tragwyddol efo fe ar ôl marwolaeth. Mae rhywbeth mor pwysig yn stori Iesu wedi orffen a'i gwblhau yn wir. Ond ydy hyn diwedd? Beth sy'n digwydd nesaf? Dyna'r cwestiwn. Wel, os ydych chi'n gyfarwydd ar stori Iesu, ydych chi'n gwybod fod stori Iesu yn un sy'n parhau. Mae'n parhau efo'r ddisgyblion, mae'n parhau efo'r eglwys gyntaf, a mae'n parhau efo ni heddiw hefyd. Felly, beth yw'r ffordd orau i ni ymuno â Iesu, i ymuno â stori parhaol Duw yn y byd heddiw? Dyna'r cwestiwn fawr i ni meddwl amdan heddiw. Nawr, yn ein darlleniad heddiw, mae Lynn wedi darllen i ni, rydyn ni'n ymuno ar stori ychydig ar ôl Iesu sydd wedi godi ymddangos i Mair Magdalene. Ac mae'n cymryd yn newyddion da hynny bod Iesu'n fyw ac wedi codi o'r meirw yn ôl i'r ddisgyblion eraill. Darllenon ni ychydig yn cyn os gennych chi Beibl yn agor. Yna, aeth Mair Magdalene at y disgyblion a dweud, dwi wedi weld yr arglwydd, a dwedodd wrthyn nhw beth oedd e wedi ddweud wrthi. Yna, yn Efengyl mae gennym ni 2 gwaith arall lle mae Iesu'n ymddangos i'w ddilynwyr. Mae 2 ohonyn nhw yma yn ein darlleniad ni heddiw, ac mae'r un olaf yn Efengyl Ioan, hynod 21, lle mae Iesu'n adfer Pedr, y ffrind a oedd wedi troi chefn arno. We have 3 more appearances of Jesus to his followers in John's Gospel, 2 within our own reading and 1 more in chapter 21, where Jesus restores Peter, the one who had abandoned him in his time of need. Nawr, dychmygwch am funud bod chi un o'r ddisgyblion yma. Ti wedi clywed y newyddion yma bod Iesu'n byw. Ychydig falle oddi wrth Pedr ac Ioan am y bedd wag. Imagine being a disciple. You've heard a little bit from Peter and John about the empty tomb. Dych chi wedi clywed ychydig gan Mair Magdalene bod Iesu'n byw. You've heard a little bit from Mary Magdalene that Jesus is alive and she's met him. Ond dwi ti ddim eto wedi gweld eich hun bod Iesu yn byw. Ti wedi weld y ffrind Iesu'n wedi cael ei arestio, cael hwylio ar groes, marw, cael claddu yn y bedd, a nawr mae rhywbeth rhyfedd wedi digwydd. Ti wedi clywed newyddion mor wych, a rwyt ti'n cwrdd efo'ch ffrindiau yn gyfrifnachol i geisio gwneud synwyr o beth sydd wedi digwydd. Imagine you're one of these disciples. You've heard these amazing stories from other people and you're meeting in secret to try and make sense of what on earth is going on. Felly, dyn ni'n darllen y noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalom, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei dwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Mae Iesu'n ymddangos mewn ystafell danglo ac yn dweud shalom, sef heddwch Duw. Geiriau o cymorth, dwi'n siŵr. Mae'n dangos ei dwylo a'i ochr iddyn nhw i dangos y marciau, cafodd ar y groes a dangos bod Iesu oedd nid rhyw imposter neu rhywun arall. Mae'r ddisgyblion yn deall pwy yw e, ac mae Iesu yn ei comisiynu gyda waith i parhau efo ac yn rhoi iddynt popeth oedd nhw angen i wneud yn yr un pŵer ac efo'r un awdurdod roedd Iesu ei hun wedi ei defnyddio. Dyna ni'n darllen yna. Dwedodd Iesu eto, shalom, yr union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd
yn eich anfon chi. Wedyn, chwthodd arnyn nhw a ddweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael eu maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fydden nhw ddim yn cael maddeuant. Yna, mae gen i ymddangosiad ychwanegol Iesu. We have this additional appearance of Jesus ar gyfer yr unig ddisgybl nad oedd yna y tro cyntaf. This second appearance is really for the benefit of Thomas, who wasn't there the first time round. A dyn ni'n darllen, doedd Thomas ddim ono pam wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw'r yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd, ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau a rhoi fy mis yn y briwiau hynny a rhoi fy llaw i mewn yn ei ochr, wna i byth gredu'r peth. Roedd yn gormod iddo fe. Oherwydd hyn, mae Thomas wedi cael y llys enw o Doubting Thomas. A dwi ddim yn credu fod hyn yn gwbl deg. Mae'n debyg bod gan rhan fwyaf o'r disgyblion eraill farn debyg i Thomas cyn i Iesu ymddangos iddyn nhw. Yr unig un oedd wedi weld bod Iesu'n fyw erbyn hyn oedd Mair Magdalene. A felly, dyma pam dwi'n credu, dyn ni'n dod o hyd iddyn nhw yn cuddio tu mewn i stafell dan glo, rhag ofn i'r arweinwyr Iddewig. I don't think it's fair that Doubting Thomas gets this nickname and this reputation. I think that most of the other disciples will probably be in exactly the same position. They'd only heard secondhand that Jesus was alive, and that's why we find them meeting in secret in a locked room out of fear of the Jewish leaders. Dyma beth dyn ni'n weld cyn iddyn nhw cael profiad uniongyrchol o Iesu. This is what we see before they have this first-hand experience of Jesus. Ofn ac amheuaeth, fear and doubt. Dim ond profiad uniongyrchol hwnnw sy'n newid y sefyllfa ac yn gwneud i'n bosib iddyn nhw gredu mewn gwirionedd. Dyma'r hyn y gallwn ni weld yn ymateb Thomas yn ei darlleniad, lle dyn ni'n darllen. Dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw, ac yn ymateb mae Iesu'n annog rhai fel ni heddiw, lle mae'n dweud, ti wedi dod i gredu am dy fod wedi fy ngweld i, meddai Iesu wrtho. Mae rhai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithion faw. Wel, dyma ni, a dwi'n gobeithio bod ni'n dderbyn bendith Iesu yna heddiw. Bydd llawer ohono ni'n gwybod y gwahaniaeth mae profiad uniongyrchol yn wneud. Mae'n un peth i clywed am rhywbeth, mae'n un arall i profi'r peth ein hunan. Yr union fel y gwahaniaeth rhwng clywed sgôr derfynol gêm rygbi a weld y holl gêm eich hunan, mae yna gwahaniaeth rhwng clywed y neges pasg honno, bod Iesu'n byw a profi reality hynny ein hunan. Un o'r peryglon mawr sydd gen ni fel dilynwyr Iesu yw, os dyn ni ddim yn ofalus, mae'n hawdd i ni byw ffydd ein hunan yn ail law. Felly, dyn ni'n clywed am brofiadau wych rhywun arall pan fy nhw wedi ymddiried yn Iesu, ond byd ni byth yn cymryd cam o ffydd ein hunan. Felly, dyn ni'n clywed rhywbeth oddi wrth rhywun sydd wedi profi cariad y tad a sut mae hynny wedi newid ei bywyd. Dyn ni'n clywed y neges hwn, dyn ni'n meddwl, dyna rhywbeth diddorol, ond dyn ni byth yn ceisio dderbyn a deall y peth ein hunan. Dwi'n credu mae'n werthfawr bob hyn a hyn i ni gofyn ein hunan. Faint o'r hyn dyn ni wedi credu a wybod am Iesu, faint ydy rhywbeth dyn ni wedi profi yn uniongyrchol neu yn ail law. I think it's healthy every now and again to ask ourselves, how much of what we know and trust about Jesus have we understood secondhand or have we experienced firsthand?
Neu os gyfynwn ni cwestiwn mewn ffordd wahanol, pan dyn ni'n darllen am fywyd Iesu, fywyd y ddisgyblion, fywyd yr eglwys cyntaf yn y Beibl, a sut mae Duw yn arwaith yn ei plith, a dyn ni'n penderfynu yn ein calonnau, wel, mae hyn yn diddorol, ond mae rhywbeth ar gyfer rhywun arall, neu a dyn ni'n dweud, dyma rhywbeth wych, dyma rhywbeth rhywsut dwi eisiau profi yn fy mywyd i. When we read about the amazing things that God did through the first church, that God did through the life of Jesus, do we read it and think in our hearts, that's amazing, but that's for someone else? Or do we think, oh, that's amazing, I want to experience God and do something like this in my own life? Felly, sut olwg sydd arno i cwrdd â yr Iesu byw heddiw? Sut y gallwn ni cwrdd â'r Iesu sydd wedi codi o'r beth? Wel, mae yna llawer o ffyrdd y gallwn ni meddwl amdan a sôn amdan hyn, a dwi am rhoi 2 enghraifft ymarferol, sef gair Duw ac addewidion Duw. Gallwn ni sôn am llawer am sut dyn ni'n cwrdd â Duw pan dyn ni'n gweddi, cwrdd â Duw pan dyn ni'n gwasanaethu pobl eraill, ond dyma'r, does gen i ddim amser i ddweud popeth am hyn, ond mae yna amser i sôn ddipyn bach am hyn. Ffyrdd arferol, ffyrdd practical, da ni'n gallu cwrdd â Iesu bob dydd. Felly, yn gyntaf, dyn ni'n dod ar draws Iesu byw yng ngair Duw yn y Beibl. Nawr, wrth gwrs, pan ni'n darllen am Iesu yn y Beibl, dyn ni'n neud hyn yn aillaw. Ond fel mae'r Beibl ei hun yn ein atgoffa, di hyn ddim yn, sut dwi'n gallu dweud, this isn't any old book. Fel mae'r Beibl yn ddweud amdano ei hun, mae'n rhywbeth arbennig i ni, rhywbeth sydd wedi cael ei ysbrydoli i ni gan Dduw. Yn ail llythyr i Timotheus, mae'n dweud, Duw sydd wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaeth hynny i gyd, ac maen nhw'n dysgu beth sy'n wir i ni, yn cywiro syniadau anghywir, yn dangos beth dyn ni'n ei wneud o'i le, yn dysgu ni i fyw yn iawn. A wedyn yn llythyr Hebreaid, mae'n dweud, mae neges Duw yn fyw ac yn cyflawni beth mae'n ei ddweud. Geiriau yn y Beibl mae Duw wedi ysbrydoli, y neges yma, neges sy'n fyw. Yeah. Our Bible is not just any old book, it is God-breathed scripture. Its message is alive to us. There is back and forth with God when we read it. Pan fyddwn ni'n agor ein Beiblau ac yn darllen, os ydyn ni'n agored iddo, mae'n un o'r lleoedd dyn ni'n gallu cwrdd â Iesu, cwrdd â Dduw yn ddibynadwy bob dydd. It's one of the most reliable places we can meet with God every day. Mae rhywle lle mae'r ysbryd glân yn tynnu yn sylw at rhywbeth, rhyw gair, rhyw brawddeg, achos heddiw mae Duw isio ni deall rhywbeth amdano. Rhywbeth newydd a pwysig sy'n siarad tu fewn i ein dydd ni, tu fewn i'r problemau dyn ni'n wynebu. Mae rhywle all eiriau Iesu ddod i ni yn ffres. Falle bod ni wedi darllen rhywbeth 12 gwaith o'r blaen, ond heddiw mae Duw yn dweud rhywbeth arbennig i ni trwyddi. Mae rhywle y gallwn ni profi y Iesu byw, trwy waith yr ysbryd glân yn symud ar ein calonnau, yn ddod â ni yn agos ato fe i brofi presenoldeb Iesu, a derbyn yr heddwch mae Duw yn gallu rhoi i ni, y shalom mae Iesu yn cynnig. Yr ail enghraifft ymarferol sydd gen ni, o lle dyn ni'n cael profiad uniongyrchol o'r Iesu fyw, yw yn addewidion Duw. Now, the second place where we can meet the living Jesus in our everyday life is in his promises.
Eto, dyn ni ddim yn gallu cwrdd â Iesu yn y corff fel oedd y disgyblion. A dyn ni ddim yn gallu weld Iesu efo ein llygad ni. Dyn ni ddim yn gallu ymestyn ein dwylo fel Thomas a cyffwrdd Iesu. Ond gallwn ni profi y reality bod Iesu yn byw a fod Iesu efo ni wrth i ni ei ddilyn, wrth i ni ymddiried am beth ddwedodd ac yna wneud rhywbeth amdani trwy roi ein ffydd ni ar waith. We experience the reality that the living Jesus is with us when we trust his promises, we do something about it and put our faith to work. Taswn ni'n cymryd dim ond un o'r addewidion rhoddodd Iesu i ni, i weld sut fath o peth ydy i ni cwrdd â Iesu yn bywyd bob dydd. Mae'n ffordd, dwi'n siŵr bod llawer ohonon ni wedi profi o'r blaen. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi clywed geiriau Iesu yn efengil Matthew pan siaradodd am sut mae pobl yn poeni am y pethau maen nhw angen yn bywyd, a pan atgoffodd Iesu nhw o haelioni Duw ac i beidio poeni ac rhoddodd addewid hyn. Ddwedodd, y flaenoriaeth i chi ydy gadael i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Wedyn byddwch yn cael y pethau eraill yma i gyd. One of the most wonderful and practical promises Jesus gives us is in Matthew's Gospel chapter 6, where his disciples are taught by him about how to handle the worries and the cares of life. He reminds them of God's generosity. He reminds them of how he takes care of the birds of the air, the grass of the field, and all of that. He says the priority for you, seek first the kingdom and all these things, and God's righteousness, and all these things will be added to you. A wonderful practical promise for each of us every day. A dwi'n siŵr bydd llawer ohonon ni wedi darganfod ein hunan. Pa mor barod ydy Duw i bod yn ffyddlon i beth mae wedi addo i ni. Fan yma a mewn lloedd eraill yn y Beibl. I bod yn ffyddlon i beth mae wedi addo pan dyn ni'n ymddiried ynddo. A gadael iddo fe deyrnasu yn ein bywydau. Falle bod chi wedi clywed dipyn bach o stori Emma a fi o'r blaen. Dwi'n siŵr dwi wedi rhannu y stori mwy na unwaith yn y capel. Ond pan oeddwn ni'n ceisio dilyn lle oedd Duw yn arwain ni, roeddwn ni'n credu bod Duw isio ni i ail hyfforddi. We believed God wanted Emma and myself to retrain. Emma i waith fel seicoleg addysg, a fi i waith efo'r eglwys. Roeddwn ni'n cerdded i ffwrdd o ddwy swydd da i fod yn fyfyrwyr eto, o gyflog da i byw efo dim gymaint o arian. We walked away from good, secure jobs with a good salary to become students again. And there weren't too many spare pennies to rub together at that time. 2 flynedd i fewn, cawson ni ein mab cyntaf, Daniel. Mae wedi tyfu fyny erbyn hyn, ond ar y pryd hynny, roedd rhaid Emma gymryd absenoldeb mamolaeth. When Daniel came along, Emma had to go on maternity leave. Roedd dim llawer o arian yn newid i dim gymaint. Dim digon, dyna'r peth. Ond ar yr amser hynny, roeddwn ni'n atgoffa'n hunan bod ni dim ond yn gwneud y peth o Duw wedi ofyn i ni wneud. Felly, a cyfrifioldeb, responsibility. Dwi'n siŵr o'r gair gorau, ond ro'n ni'n dweud i'n hunan,
it's God who's asked us to do this. It's his responsibility to take care of the rest. We're doing the best we can to follow him and what he's asked us to do. Ac roedd ni'n atgoffa Duw o hyn yn ein gweddiau dros y holl flwyddyn. Doedd ni ddim wedi dweud wrth neb arall, dim unrhyw un yn ein teulu, dim un o'n ffrindiau yn yr eglwys, ond eto ac eto, roedd pethau'n weithio. Heb ofyn amdani, gawson ni a bank error in your favour. Roedd y banc yn sgrifennu ato ni I adalu swm eitha defnyddiol, a dwedodd ni, well, thank you God, that's great, we didn't ask for it, ond dyma fe. Cawson ni rhywun arall unwaith yn curo ar ein drws ni a gofyn os byd ni'n fodlon dderbyn grant gan y Llywodraeth ar gyfer boiler newydd I gymryd lle'r un oedd gennym ni oedd yn torri lawr yn aml, a dwedodd ni, diolch Duw, mae'n hyn dda, ie diolch. Mewn amser arall, roedd gen ni profiad dwi erioed wedi cael o'r blaen ar ôl hyn, o rhywun rhoi amlen yn llawn arian trwy ein dydd ni un nos. Mae gen I dal yr amlen rhywle I fi cofio am hynny. Eto ag eto, wrth I ni cymryd cam o ffydd efo Duw, roedd ni'n darganfod bod Duw yn ffyddlon I'w gair. Ar ôl y blwyddyn yma, roedd ni'n teimlo fwy a fwy yn agos I Iesu. Y Iesu oedd yn ffyddlon I beth oedd wedi addo I ni. Mae hynny ddim yn unig yn addewid I bobl sy'n gweithio yn yr eglwys neu pobl arbennig. Mae hyn yn addewid fel bob addewid Iesu. Mae'n rhywbeth mae Iesu yn addo I bob un ohono ni. Now, dechreuais y neges gan gofyn y cwestiwn na. Os ydy stori Iesu yn parhau efo ni, sut y gallwn ni ymuno efo fe? Y ffordd orau dwi'n credu yw un sy'n dechrau a un sy'n parhau efo'r profiad uniongyrchol ein hunan o'r Iesu byw. Iesu sy'n cwrdd â ni yn y gair, sy'n cwrdd â ni pan mae'n dangos ei hun y ffyddlon i'w addewidion. I think the best way for us to join in the story of Jesus, this continuing story he has in the world today, is to seek out that experience firsthand, the reality that he is alive, to meet with him daily in his word, to meet him and to discover how close, how faithful he is to his word and his promises, and in all those ways we live out our faith. Iesu ydy'r un sydd wedi rhoi I ni'r gwaith yma, y gwaith mwyaf cyffrous yn y byd, sy'n dweud i'w ddilynwyr, Shalom, yr union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Os awn ni ddilyn lle mae Iesu am anfon ni, gadewch I ni troi ato I dderbyn ei cymorth a'r cryfder, dwi'n siŵr da ni'n gwybod sydd angen ni. Gadewch I ni gweddi nawr. Iesu, diolch eto am neges wych yma y Pasg, bo chi'n byw. A rwy ti wedi gwneud ffordd I bob un ohono ni os dyn ni'n fodlon, dderbyn y bywyd newydd yn eich awdurdod. Dyn ni'n ofyn I chi nawr, dewch yn agos I ni. Ysbryd glân, dyn ni'n ofyn I chi symud nawr ar ein calonnau. Llenwch ni eto efo dy bresenoldeb, fwy a fwy. Helpwch ni bob un I bod yn agored I chi. Sut ydych chi'n siarad â ni a'r ffyrdd ydych chi'n cwrdd â ni yn y gair, yn ein gweddiau, yn fywyd bob dydd. Fwy a fwy. Dyn ni eisiau nabod a profi chdi a'ch cariad. Helpwch ni efo hyn dyn ni'n ofyn.
Helpwch ni bod yn bobl sy'n gallu dangos i'r bobl a'r byd sydd ddim yn nabod chdi eto, bod Iesu Grist yn fyw. A dyn ni'n parhau wrth gweddio fel dysgodd Iesu ei ddisgyblion gan ddweud, ein tad, ar hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddir dy enw, delyd dy deyrnas, gwyneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau beunyddiol a madda ni ein dyledion fel y maddeuwn ni'n i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti i'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. A nawr i orffen, mae gen ni bendith o llythyr Judas. Bendith arbennig am ein darlleniad heddiw. Clod i Dduw, fe ydy'r un sy'n gallu cadw chi rhag llithro. Fe fydd yn eich galw i mewn i'w gwmni bendigedig yn gwbl ddifau i gael profi llawenydd anhygoel. Fe ydy'r unig Dduw sy'n ein achub ni drwy Iesu Grist ein harglwydd. Mae e'n haeddu ei foli a'i fawrygu ac mae ganddo nerth ac awdurdod absoliwt. Mae hynny o'r dechrau cyntaf, y nawr, yn y presennol ac am byth. Amen.